Jo mo tye side mapat dano botgi ma ogoyo joni igi yom ayoma. Ya langa dong odugo aduga. Meno dong obedo rac. That's the same thing in ma en ki gine bene en ki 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 West Nile. West Nile awinyo they had meetings for 2 weeks on daily basis. Now in the year mo megere ka chwako dilo. I think jono karo madwong ni. Wan dong Buses ma ka nak bedo pyeraryo. Because eni atye neno there. Mo cito con dong tye. Yes. Ah, kono pe. Huh? Ma myero ineno wek eni gitye wot, gitye wot me lataya labongo wot, labongo ludito wigi. Lutua ka oneno rwom me cwako odilo man aye yubbe pa teco ma teco bac dwong ata ma teco kombeddi-ni gitye ka cito ka tuko ki lango. Dong amito awacwu lutua man lawic omyero omak wun Acholi tutwal. Pien wun wujalo timwu, timwu tye ka cito ka loyo, ento pe wutye ka ye cwako tim ma megwu. Nenu kong cwako odilo ki kakany. Man enini aye gin ma tye ka timme. Wunen maber, bac kigengo yo. Man enini aye jami ma tye ka timme. Kong wunen kodi kwo-ni, kong wunen kong, kong wunen kong nyer kar tyene wa weng keni ka. Ka an traffic adoko ga. Ogoyo mege ogoyo man ineno kongo ma joni tye ka tic kwede ka gitye ka dwoyo kwede ni macal. Atye ki byek-ki, lungwec bene pud pe gumaro kongo. Ento dano ma mural ma gitye ka mine aye pe tye mural maber. Drivers bene pud pe gumaro kongo. Driver moni me drone adunyi. Driver gitye adunyi aye. Driver me drone cani yela yela. Onongo watye cito Mbale de ja. Cito Mbale ya ni onyongo geng binge ding ding. Ocero jo tye cungo mere. Ah, mutoka tye bino. Bino. Mutoka tye anyim ba. Gubiyabo yo. Eni eni ryek. Ade otingo ber me cungo, otingo ber me cungo. Eno ka cito muleme maber, otingo ber me cungo. Rac doja. Timo ber pe dong iwek mo dok obin ma dong obino kare ne ringo Oting ki nyeri wek wayo. Ani wa hey! Go on, go on. Be be paro de. Ko gin gin tani wano megia. You should not go beyond the radio, eh? Pe omyero wange wa gin owaco ni.